Fir wéivillt ass d'Street Food Festival organiséiert? Dat hei ass eis sechst Editioun. Mir hate jo duerch d'Pandemie e puer Pausen, ass jo normal. Mee dat ass déi sechst Editioun, wou mir dat organiséieren. Sinn esou Evenementer schwéier ze organiséieren? Et ass scho ganz komplizéiert. Et ass, mir hunn hei mat de Foodtrucken, dat si jo alles Commerçanten, a jiddereen huet ëmmer esou e bësse seng Wënsch an hei an do. Mir kënnen net all Wonsch erfëllen, well mir wëlle jo esou vill Diversitéit wéi méiglech hunn, dat heescht vun alle Kontinenter. Mee et ass awer machbar. Mee et sinn awer zwee, dräi Méint Organisatioun, déi awer wierklech do drastiechen. Ma et si ganz vill Leit do. Wéi vill Foodtrucken sinn ongeféier do? Also mir hu lo haut, elo hu mer 28 Foodtrucken, jo. Wéi laang a wéi sinn d'Auerzäite vun den Ouverturen? Jo, also haut um Donneschde maache mer dann vu 6 bis Feierowend, well jo d'Halleffinall ass vum ESC. Mir si jo dëst Joer mam ESC do dran. Mir sinn déi offiziell Fanzone jo vu Lëtzebuerg, mat rtl zesummen, mat der Gemeng zesummen. An dat heescht, haut geet et da bis d'Halleffinall fäerdeg ass. Dat ka Mëtternuecht ginn, gesi mer. Moar ass da méi de Freide méi chill. Dat heescht, do gi mer dann hin, ass da vu 5 bis 11 op mat engem After Work. E Samsden den Haaptdag. Moies 11 bis, et ass jo d'Finall, bis och an d'Nuet eran, mir wëssen net genau wéi vill Auer, wéi d'Finall ebe leeft. An e Sonnde fir et auskléngen ze loossen, e bësse méi familiär, vun 11 bis 9 Auer owes. Depuis quand faites-vous de, du street food eh, Pour être honnête avec vous, je pense que ça c'est le premier food truck à Luxembourg. Hein. C'est enregistré en el 2011. À l'époque, s'est défendu la vente ambulante et c'est grâce à le maire de la commune de Monderconge. C'est Dan Kirsch qui a donné l'autorisation pour que je travaille à Ellerange. À partir de là, jusqu'à aujourd'hui, voilà, c'est avec euh, mon food truck, la Delizia di Mario. En principe, je vais commencer avec des hamburgers, mais aujourd'hui, je fais des, typiquement des arepas, c'est une spécialité de Venezuela, et que jusqu'à aujourd'hui. Et qu'est-ce qu'il y a d'exceptionnel dans vos plats D'exceptionnel, c'est voilà, c'est un plateau typique de Venezuela. Et l'exception, c'est que c'est bon, il est gluten free, il n'y a pas de gluten dedans. Et après, vous pouvez la garnir avec tout ce que vous désirez. Il a les hachés de pour bœuf, il a les poulets marinés au vin blanc, il a les hachés de marinés au vin rouge, il y a les jambon fromage, végétarien, vegan, il y a une sorte de galettes qui sont, qui sont différentes. Et qu'est-ce qui vous a inspiré de faire ça Et bon, oh, comme je vous dis, c'est un plat typique de Venezuela et ça m'inspirait de faire quelque chose de différent à l'époque aujourd'hui. Je pense qu'il y a quand même euh, encore deux food trucks qui font ce type de, de galettes. Ouais. Qu'est-ce qui vous plaît en fait dans toute cette ambiance de street food Ça qui me plaît, c'est le contact avec les gens, parce que chaque fois on connaît des gens différents et que c'est agréable de parler et de faire connaître ce qu'on prépare, ce qu'on fait. Et voilà, c'est amusant de que les gens ils sont contents de ce qu'ils mangent. Wéi laang maacht Dir schonn Street Food? Ech hu réischt dëst Joer ugefaangen. Also ech hunn nämlech am Dezember mäin Foodtruck réischt opgemeet. Mir sinn elo fir d'zweet dobäi. Lescht Joer hu mer gestart an dëst Joer si mer erëm dobäi fir d'zweet, dann fir Cocktailer an Gin an dat alles wat déi aner Partie net mécht, maache mir dann hei. Mir mixen, mir proposéieren Spritz, Ginen, Cocktail ouni Alkohol, Limonaden an voilà. An wat verkaaft dir esou alles? Also hei hannert mer sinn ech haut am Pasta-Stand, mee haaptsächlech man ech Burgeren, Burgeren, Fritten an Nuggets. Net kulinaresch dës Kéier, mee anescht an der kulinaresch Mixologie a Cocktailer wou mir proposéieren, wou mir och Am Legends proposéieren, dann huele mer dat mat hei fir de Street. Ech maan am Fong gesmokte Burgeren. Ech smoke mäi Fleesch an engem extra Smoker an ech maan nëmme qualitativ Fleesch. An wat huet Iech am Fong inspiréiert fir déi Kichen? Ma ech si säit ëmmer Kach an ech sot mer, firwat net lassleeën an eppes selwer man, fir de Leit eben dat frëscht Iessen rëm hei ze bréngen. Duerch Zoufall mam Scott hu mer geschwat, wat mëss du, wat proposéiers, hei komm lancéiere mer och eppes anescht, eppes Neits, eppes méi früchteg mat Cocktailer. An wat huet Iech inspiréiert fir do ze schaffen? De Patron vu menger Firma ass enker a meng Schoul komm an huet eng Presentatioun gemaach, wéi en enker a mengem Alter war a mat senge Kolleegen dat presentéiert huet. An dat huet mech einfach faszinéiert an ech sot mer, ech géif gär bei him schaffen an dunn hunn ech postuléiert. An wat gefält Iech am meeschten an der Streetfood-Ambiance? De Partage vun allem, Kulturen, Iessen, verschidde Saachen, d'Ambiance, Musek an jo hei bausse sinn mat de Leit. D'Leit, d'Ambiance, d'Stëmmung wou eben hei ass, et ass ëmmer wéi doheem eben. Depuis combien de temps vous faites du street food? Depuis 2022. Et qu'est-ce qu'il y a de si particulier dans ce que vous vendez? Bah, ce qui est particulier, c'est qu'en fait, de base, on est une entreprise pour des burgers, mais sauf qu'on fait des pâtes aussi, on fait des glaces, donc c'est assez varié. Et qu'est-ce qui vous a inspiré de travailler dans ça bah, Parce qu'en fait, euh, c'est parce qu'on change souvent d'événements, on change souvent de place, donc on est un peu partout et donc euh, ça nous aide à voir un peu les endroits et de euh, participer au festival et tout ça. C'est quoi qui vous plaît en fait dans l'ambiance du street food euh, bah, Ce qui me plaît, c'est qu'il y a toujours beaucoup de personnes. Quand il y a plusieurs food trucks, on est à plusieurs, donc on parle tout le temps avec les autres. Euh, ensuite, il y a toujours de la bonne musique, euh, de l'ambiance et voilà. So I think let's start with one very important person here on stage, the mayor of Schifflange. Genau, mär starten direkt hei mam Buergermeeschter vu Schëffleng. So Mister Mayor, let me introduce myself and yourself. So you're the mayor of Schifflange and how is it for you to have the Eurovision so near to your city? Voilà, wéi ass et fir Äech, fir de Eurovision direkt virun der Dier ze hunn hei zu Schëffleng? Jo, dat ass eng ganz flott Initiativ. Ech denken, wann Der mäin Alter wësst, da wësst Der, dass ech scho ganz laang bei den Eurovision Song Festivals dobäi sinn. An et ass eng Éier, als Buergermeeschter dann haut den Opening ze maache vun deem, wat dann elo zu Basel wäert geschéien. An dass mer dat och maachen zu Éiere vun engem Schëfflenger Meedchen, dem Laura Thorn. A mir sinn einfach ganz frou, ech mengen, ech sinn net deen Eenzegen, allegueren déi Kollegen, déi hei mat mir op der Bühn stinn, déi freeë sech op dat, wat haut den Owend wäert passéieren. An et ass wierklech eng Éier, fir dat hei zu Schëffleng da kënnen iwwert d'Bühn ze bréngen. Thank you very much and we want to thank you as well that we can be here tonight. Genau, mär soen och villmools Merci, dass mer däerfen hei sinn. And now, Mister Mayor, a question who is a little bit more tricky, you have now to pay attention to your answer. So which message do you want to give to all the people and all the spectators who are watching with us tonight the Eurovision 2025 in Basel? Voilà, wéi ee Message wëllt Där de Leit mat op de Wee ginn, déi elo alleguerten hei op d'Bün kucken an déi alleguerten de Eurovision Song Contest zu Basel verfollegen? Bon, ech mengen, et ass e spannungsgeluedenen Owend. D'Leit sinn allegueren an Erwaardung, dass dat wäert gutt iwwer d'Bün goen. Wat fir ee Message ech de Schëfflenger Leit respektiv de Lëtzebuerger Leit ka ginn, ech ka just soen, wou ech Buergermeeschter gi sinn, hunn ech e kleng Maskottchen geschenkt kritt vu mengen Enkelkanner an déi droen ech dann ëmmer bei mer, wann ech eng schwéier Missioun hunn, sou wéi déi vun haut den Owend. An ech menge jiddweree soll seng Maskottchen eraushuelen, se fest drécken An dem Laura déi op Basel schécken an och den Daum ganz fest halen, da wäert dat schonn net schif goen. Dat ass dach emol e schéine Message. Yes, indeed, a wonderful message. And of course also to you the last question, like I asked at everybody, who is your favorite tonight? Genau, wéi mer jiddweree froen, Ween ass Äre Favorit? Dat ass natierlech déi schwéierste Fro, déi een engem ka stellen, Ween ass mäi Favorit? Ech mengen, dat ass Äre Favorit a mäi Favorit, dat ass d'Laura! A round of applause for Laura Thorn! Ech wëll awer eppes ergänzen. Sure, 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 sure. Ech stinn, sinn awer ganz op der Säit vum Laura. Dat ass e Meedche, wat mat zwee Féiss um Buedem steet, wat mat Demut seng Aarbecht mécht, wat mat Kompetenz a mat Talent seng Aarbecht mécht. An hatt huet haut iwwert de Radio, iwwert d'Medie soe gelooss, egal wéi et him geet, egal wéi et ausgeet, hatt ass zefridde wann et zu deem kënnt, wat hatt ausmécht. An ech mengen, mir sollen dat och esou gesinn. Dee Message ginn ech awer och nach gär weider. And now, ladies and gentlemen, I want to introduce you the Minister of Family here in Luxembourg, Mister Max Hahn. Good evening. Wann ech gleeft. Jo, schéine gudden Owend. And welcome to the stage. And also for you, how is it to be on stage for the Eurovision in Luxembourg, in your country? Genau, wéi ass et fir Äech hei um Eurovision hei an Ärem Land ze stoen? Also ech muss Iech ganz éierlech soen, a Gedanke si mer jo alleguer haut an hoffentlech och e Samschden zu Basel, mee ech muss Iech awer soen, ech sinn awer vill léiwer hei zu Schëffleng wéi zu Basel. Et ass einfach flott, vill bekannte Gesiichter a mir wäerten hei vu Schëffleng aus wäerte mer probéieren Ambiance ze schafen, déi se och zu Basel héieren an ech wollt der ganzer Organisatioun, ech sinn als Familljeminister net nëmmen de Minister vum Vivre ensemble, vum Zesummeliewen, mee och dee vum Benevolat. An ech wollt ganz éierlech heihinner onbedéngt kommen, wéi ech d'Invitatioun krut, fir all deene ville Benevollen e ganz grouse Merci ze soen, déi hei engagéiert sinn, déi dat hei méiglech man an natierlech och derfir suergen, dass mer alleguer esou flott hei zesumme kënne sinn, egal ob mer Lëtzebuerger, net-Lëtzebuerger sinn. Ech mengen, et ass ganz wichteg, dass mer einfach beienee sinn, e flotte Moment matenee verbréngen an dat alles an der schéiner Schëfflenger Gemeng. Dofir dem Buergermeeschter, dem Schäfferot e ganz, ganz grouse Merci fir hiren Engagement, fir hir Ënnerstëtzung an Ech mengen, dass mer haut den Owend och eng ganz gutt Ambassadrice hunn, déi Lëtzebuerg zu Basel vertrëtt, déi mat hirem Gedanken eppes eriwwerspigelt, un deem mer eis all kënnen inspiréieren. An de Buergermeeschter huet et schonn ugetickt, Et geet net am Liewen ëmmer drëms, dee Beschten ze sinn an ze gewannen. Et geet drëms, einfach säi Bescht ze ginn. An egal wéi et den Owend, wéi et e Samschden ausgeet, Ech mengen eist Schëfflenger Meedchen, dat huet säi Bescht ginn an dofir huet et elo schonn vu mir, vun eis hei alleguerten dien éischte Präis verdingt an do kënne mer eis alleguerten e Stéck dervun ofschneiden. Thank you very much, Mister Hahn, but keep the microphone. I know you told me already now in this speech, but this question also for you. Who is your favorite for tonight? Ween ass Äre Favorit fir den Owend? Dat ass natierlech elo immens schwéier. Wee mengt der dann, dass et wier? D'Laura! Voilà! Wéi gesot, mer drécken alleguerten d'Daumen an de Rescht mécht hatt, mengen ech, mat senger flotter, sympathescher Aart a Weis, mat deem villen Talent, mengen ech, mécht et vum selwen. A wann net, dann hunn déi aner dat einfach net appreciéiert, mee mär hei zu Lëtzebuerg hunn et. Ech mengen, e besseren Ambassadeur kéinte mer net hunn. Thank you very much for these kind words, Mister Hahn. Villmools merci. And now, Lawrence, we go to another very special person here on stage. Genau, een, mat deem et net zustan komm wär, oder? Exactly, it's Mister Scott Kries. Schöne guten Owend. And also for you, the first same question as everyone. How is it for you and how, actually this question changes, how was it for you to organize the first Eurovision Song Contest Fan Zone here in Luxembourg? Voilà, wéi war et fir dech, fir deen éischten Eurovision Fan Zone Luxembourg hei ze organiséieren? Jo, also et war mer op jiddefalls ganz schwéier, mee well d'Zäit e bëssen knapp war. Ech ka mech erënnere wou d'Laura Thorn den LSC gewonnen huet, hunn direkt, ma zimlech direkt de Schäfferot, also den Här Buergermeeschter an de Schäfferot, mir haten direkt Kontakt geholl. fir emol direkt ze kucken, kann een eppes maachen, wéi, wat, wou. Den Här Buergermeeschter huet direkt gesot, Mär mussen eppes maachen. An do hate mär eben, well mer eise Street Food Festival hunn, hu mer eben dann déi zwou Saache gemëscht an dat heiten da mat och iwwerholl, fir dat heiten da kënnen ze organiséieren. Natierlech mat engem rise, rise Support, eng Kollaboratioun mat der Schëfflenger Gemeng, mat der Stad Basel, mam ESC a sech, mat rtl. Also dat heescht, do war wierklech an engem Mount bemol déi ganz Steng gerullt. An bon, Der gesitt, wat doraus entstanen ass. Haut ass Donneschden, et si scho ganz vill Leit hei fir en Donneschden. Mir mussen ëmmer bedenken, dass nach net Weekend ass. Mee sinn ech ganz, ganz stolz drop. Si ganz stolz drop, dass mär dat konnte maachen. An bon, jiddwerfalls hoffen ech, dass de Weekend esou weidergeet. Mee villmools Merci, haaptsächlech un d'Gemeng, fir déi super, super Kollaboratioun, wierklech vun allen Servicer. Dat kann Ech mengen, de President vun engem Veräin, all hei am Lëtzebuerger Land, kënnt sech nëmme wënschen, esou eng Gemeng ze hunn, déi esou mat hire Veräiner zesummeschafft. Thank you very much for this emotional speech and also the question to you, Mister Kries, who is your favorite for tonight? A ween ass Äre Favorit fir dësen Owend? Bon, also ech giff dann awer och emol soen, jo, nee, da giff ech awer emol soen, Also ech soe mol einfach, mäi Favorit ass dann och Laura Thorn! E groussen Applaus! Ladies and gentlemen, and now the time has come to cut the big ribbon. So I think we need some emotional music now. And let's do this, Lawrence. I give you the scissors. You can give the scissors to Mr. Mayor. And let's cut the ribbon. So, are you ready, everybody? Let's do the countdown. Five, four, three, two, one. And the Sun Countdown Countdown is officially open! Eis Fanzone hei zu Schëffleng ass offiziell op! Optrëtt. D'Lidd soll e feministesche Géigenentworf zum Original vu 65 sinn. Drécke mer dem Laura elo ganz fest d'Dommen, datt et e beandrockend Optrëtt hileet a vill Leit iwwerzeegt kritt fir hatt ofzestëmmen. Laura Thorn fir Lëtzebuerg. Perfekt gesongen, dat schwéiert Lidd. Fir den ESC ze gewannen. Ah, dee misst elo weiderkommen. Ja. Gutt, domat hu mer gerechent. Gratulatioun JJ. Bravo. Top Performance. Verdéngt. An nieft Litauen, Israel, Armenien an Dänemark an der Finall. 5 hu mer der. Wou geet d'Kamera hin? Se steet virun eis bäi Lëtzebuerg, Irland, Serbien, Lëtzebuerg. Lo drécke mer d'Daumen. Lo ass d'Chance realistesch fir weiderzekommen. D'Laura ziddert a mir alleguerten si mir dat sechst Land wat weiderkënnt. Daumen drécken! Mir hunn et gepackt! Eng weider Kéier ass Lëtzebuerg an der Finall vum Eurovision Song Contest derbäi. Nom leschte Joer, wou mer weiderkomm sinn, steet d'Laura Thorn, seng Sänger, an der Finall vum ESC an dat huet et och méi wéi verdéngt. Bravo Laura! Sou, kënne mer déi nächst 4 Länner relax genéissen. Et huet geklappt! Am Eurovision Song Contest huet d'Laura Thorn et an d'Finall gepackt. D'Lëtzebuergerin konnt gëschter Owend zu Basel mat hirem Lidd La poupée monte le son iwwerzeegen. Eng Halleffinall, déi vill Leit um Public Viewing zu Schëffleng suivéiert hunn, dat an excellenter Stëmmung. Julie Thilges. De Public Viewing zu Schëffleng ass voller Spannung. Nach ass net gewosst, datt d'Laura Thorn et an d'Finall wäert packen an et waart een äifreg op säin Optrëtt. D'Laura Thorn ass Schëfflenger Meedchen. Dat ass dat éischt wat mer an de Kapp komm ass, komm mir maachen dat zu Schëffleng, zéien dat grouss op, ne? Ech si selwer och Eurovision Fan, ech hu gesot, dann huele ech mer dat ënnert den ënnert de Grëff an dann organiséiere mer dat am grousse Stil eben. An ech muss soen, ech si mega zefridden, well fir en Donneschden Owend hu mer d'Plaz wierklech voll, et ass net méi eng Sëtzplaz déi fräi ass, ne? Während der Show waren och Tonne Leit do an ech si wierklech ganz zefridden. Fir en Donneschden Owend ass dat schonn en top Resultat. No 12 Lidder ass et dann och schonn um Lora. D'Stëmmung ass héich an d'Lora huet Schëffleng iwwerzeegt. Ech hunn hei richteg matgefeiert, matgefiebert. Ech si sou stolz op hatt, well ech hu bëssen de Rehearsal gesinn, do huet et nach bësse gestruggelt, elo war et pitch perfect, war wierklech sou gutt gesongen. Also mega, ech fannen et mega, wierklech. Je trouve que la chanson a vraiment une grosse énergie, elle, elle a vraiment une une super présence sur scène et et ça rend vraiment la chanson la chanson magnifique. Hatt ass dat wat haut Lëtzebuerg super vertratt huet. D'Laura huet alles wat se hei zu Lëtzebuerg brauch fir grouss eraus ze kommen. An dat fannen ech einfach genial. An ech wënschen dem Laura ganz vill Chance, vill Punkten e Samschde virun allem. Natierlech haut d'Halleffinall, déi muss mer packen an hatt packt dat och. Et war e super Optrëtt. Laura, maach virun esou wann et schlift. An dann huet hatt et och gepackt. Lëtzebuerg ass als sechste Finalist annoncéiert ginn. D'Laura wäert e Samschden als Zweet optrieden. Ech fannen wierklech gutt Lidd, och mam Hommage um France Gall, dat heescht ech fannen et ass eng gutt Vertriedung vu wat Lëtzebuerg kann. D'Freed ass natierlech riseg grouss, natierlech och verdingt. Et war wierklech dës Kéier richteg schwéier, zweet Halleffinall, ech mengen do waren déi, soe mer, besser Länner, mee sinn extrem frou, dass Lëtzebuerg weiderkomm ass a jo, absolut verdingt awer. Ma ech sinn houfreg, dass Lëtzebuerg weiderkomm ass an ech fannen souwisou dat mega gesongen an Schëfflenger Meedchen, mir si mir si frou, effektiv super. Ech si stolz, dass et weiderkomm ass an ech si frou, ech hoffen, dass et och wënnt. Tiptop! Lëtzebuerg ass an der Finall. Och e Samschden kann een zu Schëffleng op de Public Viewing goen a ganz an den ESC-Genoss kommen. Et ass eis als Gemeng natierlech e wahnsinnege Pleséier, dat haut den Owend mam Schëfflenger Meedchen hei ze organiséieren. Dofir wëll ech fir d'éischt e ganz grousse Merci hei den Organisateuren ausspriechen, un éischter Stell natierlech hei de Kolleg Scott an natierlech awer och dem Moreno mam Laurence, déi dofir gesuergt hunn, fir dass mer haut den Owend kënnen hei bei herrlechem Wieder, bei herrlecher Ambiance op dem Foodtruck Festival zesummen en herrlecht Fest feieren. An ech sinn iwwerzeegt dovunner, dass mer den Owend nach ganz vill ze feieren hunn. Lëtzebuerg steet hannert dem Laura. Mir drécken d'Dommen an hoffen op ganz vill Punkte vun der Jury an dem Public. Tiptop. An et ass definitiv eng Nummer, déi erausstécht duerch all deenen aneren Nummeren. Elo hoffe mer, dass mer dann och de Rescht vun de Leit iwwerzeegt kruten. An elo dann déi Lëtzebuerger Jurypunkten. Do kréie mer natierlech keng. Grüezi Sandra and Hazel, Bonsoir, guten Abend, buona sera Switzerland, bonjour l'Europe, e schéine gudden Owend vu Lëtzebuerg. We have seen so many great performances tonight, thank you for this amazing show. And now here are the results from the Luxembourgish jury, Our 12 points, they go to La France! Frankräich kritt nach eng Kéier 12 Punkte vu Lëtzebuerg. Merci Fabienne, fir esou vill Leit ze schwätzen, dat muss een och fäerdeg bréngen. Lescht Joer fir d'Ukrain um ESC derbäi. 3 Punkten aus der Ukrain. Guten Guten Abend, this could be a very good evening Europe. Ee Punkt This is Vienna yodeling to aus Basel. Éisträich. Keep it short, huge respect to all the artists, some really sang the heart out. Ja, d'lescht Joer fir d'éischt 3 Punkte fir Lëtzebuerg aus Lettland. Merci. 4 Punkten aus dem Montenegro. Murder on the Dance Floor, fir deen Titel ass se ënnert anerem bekannt ginn. D'Sophie Ellis Bextor gesi mer hei zu London stoen. 4 Punkten, merci. What the hell just happened? Shalom and good evening from Israel! Zwee Punkten. Däitschland 10 Punkten. An elo mir, well mir der elo op der 26. leien, 23 plus wat? Ëmmerhin. 24 Punkte vun der internationaler Jury. Mir haten scho gesot, dass mer mat der Finall zefridde waren, an dat ass elo einfach keng blöd Floskel, mee mir hunn et gepackt. Mir kruten du schonn esou vill Stëmmen an dat huet d'Laura och verdéngt, dass et hei op der grousser ESC-Bün sech presentéiert huet a ganz. Nodeems et fir d'Halleffinall leschten Donneschden schonn eng Rei Leit op Schëffleng gezunn huet, fir vun do aus de Public Viewing vun der Sendung zu Basel ze kucken, an matzefeiere wéi d'Laura Thorn an d'Finall gewielt gouf, war et e Samsdeg fir déi grouss Finall vun der Eurovisioun net anescht am sougenannten ESC Village an der Südgemeng. D'Place de la Liberté huet sech lues a lues gefëllt, d'Dëscher goufen all besat, Déi eng sutzen um Buedem, déi aner beim Comptoir. Mir wunnen hei zu Schëffleng an dat héiere mär bis uewen an den Ellergronn. Hu mär gesot, mir ginn emol doraf kucke wat lass ass. Pour venir avec la famille et des amis, tout ça, ça se passe vraiment bien. Bon war elo 3 Deeg super an och mat Schëffleng, wann eppes lass ass, dann ass et ëmmer tiptop. Wat et méi spéit ginn ass, wat et méi kloer war, datt de Gros vun de Visiteuren, an dat waren net nëmme Schëfflenger, virun allem fir d'Finall do waren. La poupée monte le son, la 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 la. Ech géif mengen ënner déi 10 éischter, dat wier wier scho tiptop. Ech drécken hinne ganz vill Daumen, ech hoffen si packen et bis zum Schluss. An no engem klenge Warm-up op der Bühn ass et dann och lass gaangen mat der Show. Direkt als Zweet ass d'Laura Thorn opgetrueden. D'Emotioune ware grouss, schliisslech ass d'Sängerin gebierteg Schëfflengerin. Gedëlleg huet ee sech zu Schëffleng all d'Optrëtter ugekuckt a bei deem engen oder aneren och matgesong a matgefeiert. Méi wéi 60 Benevollen hunn déi 4 Deeg ESC Village méiglech gemaach. Dat Ganzt ënnert der Leedung vun der Folklorama asbl, déi zënter Jore grouss Eventer wéi d'Schëfflenger Kavalkad organiséiert. Also ech war scho ganz erstaunt wéivill Leit Donneschden Owend hei waren. Wéi ech den Owend op der Bühn all déi Leit gesinn hunn wou den Owend zu Schëffleng waren, ech hu mer et wierklech net esou erwaart. Mer hate keng Schwieregkeeten haut, net esou wéi gëschter oder virgëschter ware e puer kleng Problemer, mee haut ass alles wonnerbar gelaf. An ech mengen, d'Leit waren alleguerten zefridde fir ze gesinn, datt Lëtzebuerg och an der Finall ass. Mir hunn jo eng nett Leit, déi do sëtzen souguer an déi do nach ëmmer sëtzen, nodeems et bal eng Auer ass. Da kann een net soen, datt et schlecht gelaf ass. Ganz éierlech, toppe kënne mer et net. Natierlech, wann d'Laura elo géif gewannen an nächst Joer d'Eurovisioun zu Lëtzebuerg ass, da baue mer dat hei nach e bësse méi grouss op. Wéi bis de Voting dunn lass gaangen ass, war awer séier kloer, datt Lëtzebuerg et net bis an d'Top Ten géif packen. Hauptsache nicht Israel, wenn man das so sagen darf. Also Gott sei Dank, ich habe noch nie für Österreich irgendwas äh, die Daumen gedrückt, aber heute bin ich froh, dass Österreich gewonnen hat. Décke Kuss zum Laura! Ah, et war mega! Bëssen enttäuscht schonn, ne? Mir haten eis eppes erwaart, definitiv. Ech mengen net nëmmen ech. Natierlech hu mer all gehofft, dass Lëtzebuerg géif gewannen, mee d'Resultat ass awer gutt. War gutt Lidder derbäi an Éisträich huet et verdingt an ech freeë mech elo scho fir d'nächst Joer, dass dann Éisträich ass. A villäicht dréit sech dann och zu Schëffleng nees alles ronderëm d'Eurovisioun. Mir hunn kuerzfristeg eis Konschtgalerie an eng Annexe vum Eurovision Song Contest ëmgebaut an dat aus enger wierklech léiwer Iwwerraschung eraus, déi mer wollten haut den Owend organiséieren. Also jo, de Song, wéi gesot, La poupée monte le son an d'Performance respektiv och d'Prestatioun vum Laura um European Song Festival, hat ech hei geschriwwen, mee et ass den European Song Contest huet eis haut den Owend heihinner zesummegeruff an et ass engersäits fir Merci ze soen an och ze felicitéieren. Merci wëlle mir als Gemeng virun allem och deene soen, déi dee Weekend oder déi Woch vum European Song Contest mat Liewen, mat Convivialitéit, mat Freed a mat Spaass a mat Spannung an dat bei kulinarische Spezialitéiten an och guddem Wieder, do war d'Gemeng responsabel, ofgewéckelt huet. An dee Veräin oder d'ASBL, déi eis Basel e bësse méi no bruecht huet an domadder och de Spektakel an d'Musek an d'Performance vum Eurovisioun Song Contest op Schëffleng an den déiwe Minett, well haut si mer am déiwe Minett, déi Ausstellung hei heescht Am déiwe Minett an ech mengen dofir och de Künstler, déi haut, déi hei ausstellen, e grousse Merci, dass mer dat konnte während deem maachen, well mir hunn e Meedchen, wat am déiwe Minett gebuer ginn ass zu Esch, a wat am déiwe Minett, e bësse méi héich erop awer dann, zu Schëffleng opgewuess ass a vill Statioune vun hirem Liewen och verbruecht huet. Laura, eng Zeitung huet vun engem Dream in Pink geschriwwen. Jo, ouni Zweifel, denken ech, war et schonn en Dram, well eng net alldeeglech Geschicht, e flott Erliefnis am fréie Liewensabschnitt vun engem Mënsch hutt Dir matgemeet. Eng Etapp allerdéngs och, an ech ginn dovun aus, geprägt och vun Ärem Talent, vun de Kompetenzen, déi ee muss hunn, awer och vun der Endurance a vun der Gedold, déi ee muss opbréngen, ouni Zweifel sécherlech och mat ville flotten an och vläicht manner flotte Momenter vun där enger Etapp bis an déi aner an dann erëm zréck an erëm no vir. Laura, Dir kritt dat alles gemeeschtert oder hutt dat alles gemeeschtert mat Bravour, mat Rou an och Modestie, muss ech soen. An Dir waart authentesch déi ganz Zäit. Dofir eis Felicitatioun vun dem ganze Raum heibannen, dofir eise Respekt an och eis eis Unerkennung fir dat, wat Der gemeet hutt. Am Liewe sinn et net déi grouss Diplomer an déi grouss Präisser, déi eis auszeechnen, oder déi Suen, déi mer verdingen, déi eis auszeechnen, déi eis als Mënsch definéieren. Neen, et sinn déi léif an et sinn déi oppen an éierlech Optrëtter a sympathesch Optrëtter, déi mir mat aneren deelen, déi mir mat aneren zesummen erliewen. Et sinn déi Momenter vun Toleranz, déi mer spille loossen, vu Versteesdemech, vu Partnerschaft a vu Solidaritéit, déi mer setzen an déi d'Liewe wäertvoll maachen, an déi maachen eis eenzegaarteg. Dat alles a vill méi hutt Dir mat Charme a mat Häerz, mat Musek an Danz eriwwerbruecht. Jo, an dofir sidd Dir fir eis de Gewënner vum ESC. Felicitatioun a Merci. Fir dee Merci zum Ausdrock ze bréngen, gëtt et emol first of all eng kleng Blimmchen, awer hei vum vum Gastgeber vun eisem Konschthaus, an d'Pia wäert dat mat Häerze gäre fir Iech maachen. Wat mär virun 3 Wochen hei zu Schëffleng erlieft hunn, war eemoleg. Dowéinst soe mer als alleréischt Äerch emol e ganz, ganz, ganz grousse Merci, well Där hutt et, wéi den Här Buergermeeschter elo grad gesot huet, eppes fäerdeg bruet, dat net vill Leit fäerdeg bréngen. Där hutt ganz, ganz, ganz vill Leit virun d'Bildschiermer beweegt a virun allem eis multikulturell Gesellschaft mat iwwert eisen 100 verschidden Nationalitéiten zesummebruet. Där hutt e multikulturellt Evenement op d'Bee gestallt an et fäerdeg bruet, dass esou därmoosse vill Leit fir eng bestëmmte Saach einfach gefiebert hunn, einfach hir Häerz opgemaach hunn a gehofft hunn, wou Nummer zwee, Laura Thorn, Lëtzebuerg, um ESC opgetrueden ass, dass mer einfach gehofft hunn, ok, dat doten ass einfach eemoleg. Mä mir sinn einfach stolz, dass mer zu Schëffleng een, dass mer kënnen zu Schëffleng soen, voilà, dass mer Äerch hunn, e Schëfflenger Meedche, Laura Thorn, dat eis klengt Schëffleng mat eise knapps 12.000 Awunner am groussen Europa, praktesch an der grousser Welt esou därmoosse gutt an, jo voilà, qualitativ héich wäertvoll an ech sinn einfach, ech sinn einfach esou stolz, voilà, wat Der fäerdeg bruet hutt. An do wollt ech awer och d'Geleeënheet ergräifen an dem Folklorama ënnert dem Scott Kries senger Leedung An natierlech senge Leit e ganz, ganz, ganz grousse Merci soen. Du hues et fäerdeg bruet, dass iwwer 60 Leit, dovunner wierklech iwwer d'Hallschent jonk Leit, där gehollef hunn, net just där, mee dem Veräin, der Saach gehollef hunn, gehollef hunn, fir dass mär kënnen deen doten aussergewéinlechen Optrëtt hei zu Schëffleng kënne genéissen, dass de Streetfood Festival, dass de Concert gelaf ass, dass d'Bün gelaf ass, dass alles gelaf ass. An do wollt ech awer och nach eng Kéier villmools Merci am Numm vum Syndicat, dem Scott Kries an dem Folklorama soen. Här Buergermeeschter, Merci. Léif Laura natierlech, léif Leit alleguerten, léif Frënn vum Laura a vun der Schëfflenger Gemeng. Jo, also vill Leit hunn et schonn erkläert. Ech ginn eng kleng Anekdot, wéi dat elo e bësse geschitt ass. Du hues den LSC gewonnen an do, wat kënnt do? Ech weess aus ganz gudder Quell, datt direkt do de Schäfferot ënnert der Leedung vum Buergermeeschter, datt déi direkt gewhatsappt hunn ënnerteneen do. An op eiser Säit war et awer genau dat selwecht. Dat heescht, do hunn da mäi Comité an ech, haaptsächlech mäi Sekretär an ech, och natierlech direkt reagéiert, well mir d'Organisatore vun deene gréisste Manifestatioune sinn. An do hu mer dann zesummen, op der Idee vum Här Buergermeeschter, hu mer dann zesummen dann dat Ganzt opgebaut, fir einfach kënnen déi Éierung un dech ze maachen. An dat heescht natierlech och kënnen d'Leit Z'amuséieren an d'Leit, also d'Leit z'amuséieren hues du eigentlech uman, also dat mee fir kënnen e Fest, e Fest op d'Been ze setzen. Et war wierklech ganz kuerzfristeg, natierlech mat enger super Zesummenaarbecht vum rtl. Dee Steen ass bemol esou an d'Rulle komm, wéi aus dem Steen ass eng Lawin ginn, dat war incroyabel. Bemol hate mer Basel um Telefon, mir haten d'EBU um Telefon, mir haten, dat war wierklech faszinant, haaptsächlech eng Aarbecht vun eisem Sekretär. Moreno an nee dat war einfach faszinant an mir waren esou stolz, esou stolz, dass de einfach konns Schëffleng representéieren an dann, ech hat nach e klenge perséinleche Stolz, vue que dass aus der selwechter Cité sinn. Meng Eltere wunne jo nach ëmmer do. Nee, dat war schonn nach e private Stolz, deen dann dobäi komm ass. Nee, super. An ech muss och e grouse Merci och awer un jidderee soen, also un d'Gemeng, un den rtl haaptsächlech an un eis ganz Sponsoren, och un d'Geschäftsleit. A wéi de Sam et erwähnt huet, dat ass wierklech e wichtege Punkt, mir haten do iwwer 60 Benevollen, wou ech mech dann einfach net ginn hunn, lénks a riets ugeruff hunn an hei an do, an wou awer op eemol, ech soen, vill Veräiner vu Schëffleng oder Vertrieder vu verschiddenen Organisatiounen, mir hu gesot, okay, mär schécken der zwee Leit, okay, mär schécken der zwee Leit, mär schécken der zwee Leit an esou. An do esou sinn déi 60 dann zesummekomm, wou een awer gesäit, dass awer Veräiner zesummenhalen, och fir dann eng Éierung kënnen un dech ze maachen. Wéi gesot, mir sinn einfach houfreg an ech sinn awer am groussen houfreg op mäi Veräin, de Folklorama, deen de ganze Comité Staff war ganz huart Deeg, wierklech ganz, ganz huart. Mir hate jo d'Iwwerraschung kritt, dass de nach sonndes opgetaucht bass, gell, dat wousst jo wierklech keen, keen, gell, jo. An do ware mer wierklech, du hues vläicht schonn ofgesinn, dass mir wierklech all um Enn ware schonn, mee awer mir waren ganz, ganz frou driwwer. Aus Laurence dat der och eppes Klenges iwwerreecht. Mee et ass schwéier, gell? Mee mir kënnen eis awer och virstellen, dass deng Léifsten och e bëssen am Stress waren an déi lescht Wochen, Méint. An aus deem Grond, mir denken awer dann och un Äech, dofir iwwerreeche mer dann Äech dann och e klengt Present. Eppes hunn ech, muss ech awer nach lass ginn. De Paul huet virdrun mam Carlo hei esou de Geck esou gemaach mat mam Sangen hei an do. Also ech ka confirméieren, dass, wou s de op der Bühn stungs donneschdes, well du stung ech bei den Hären, an da kann ech confirméieren, dass de Paul tatsächlech haart gesongen huet. Mee do ware sou vill Leit do, dass en et keenen héieren huet. Muss der soen, ee Gléck, dass e keenen héieren huet. Mee ech kann et awer confirméieren, well ech stung niewent em. An nee, dat war awer wierklech, dat kann ech wierklech confirméieren. Grousse Merci, dass mer déi Opportunitéit haten, mat der Gemeng zesummen. E grousse Merci natierlech un d'Gemeng. An ech hoffen, dass mer déi Chance nach eng Kéier kréien, eng Kéier esou am grousse Ganzen. Villmools Merci an e schéinen Owend. Gudden Owend, léif Schëfflenger, léift Laura. Mir haten effektiv an den leschte Méint d'Geleegenheet, eng ganz speziell Rees zesummen ze maachen. Mir hunn e puer Kilometer zesummen zréckgeluecht, e puer 100 Interviewen, géif ech mol einfach esou am Résumé soen. Ech hoffen, du hues deng Stëmm mëttlerweil erëm zréck. Mir hunn eis do e bësse besser kennegeléiert an dat alleréischt, wat ech kennegeléiert hu, war däi Stonneplang vun dënschdes hallwer 4 bis samsdes eng Auer. Hu mer probéiert, dech a Rou ze loossen, fir dass de kanns bei denge Schüler bleiwen, well et war immens wichteg fir dech, fir weiderhi fir deng Schüler do ze sinn, fir deng Aarbechtskollegen do ze sinn, fir all déi, déi Hoffnung an dech gesat hunn, awer och am Alldag nach dobäi ze sinn. Dofir freen ech mech, den Owend hei ze sinn. An e grousse, grousse Merci un dech am Numm vun der ganzer RTL-Ekipp. E grousse Merci un deng ganz Famill, well si hu ganz vill Ficellen hannendru gezunn. Ouni déi wier et wahrscheinlech am Endeffekt net opgaangen. An e grousse Merci an Bravo, bravo, bravo. Mir wollten awer der Mamm och e klenge Bouquet iwwerreechen als Merci fir all dat wat si fir hir fir hiert Meedche gemeet huet. An ech géif och soen, d'Blumme sinn ëmmer dofir do fir ze soen Merci. An ech mengen de Merci kënnt vum Laura un Iech an de kënnt vun eis och un Iech an och un Äre Mann. Villmools Merci. Iech ze éieren. A genau, et gesäit ee bëssen, de Raphael ass ee relativ detailléierte Kënschtler, kann awer och emol wëll ginn. Dat heescht, et gesäit een, datt et vill an d'Detail geet, awer ëmmer mat senger wëller Aktioun. Dat heescht, en interessante Mix. Wat och cool ass, mir hunn him am Fong e bëssen d'Fräiheet ginn, dat Ganzt ze kréieren, wéi e wëll. Dat heescht, et ass op Glas, also net op Toile, wéi een dat vläicht méi oft kennt, well hie selwer sot, hie géing am beschten drop schaffen. Dat heescht, mir hunn e bëssen Fräi gewäerde gelooss. Dat eenzegt wat mär e bësse wichteg war, war datt e bësse rosa mat dra kënnt. Ech denken, dat géif e bësse passe bei d'Thema. Genau, an hien huet eigentlech, e wollt am Ufank mat Ueleg schaffen, en huet awer gefaart, datt wa mer d'Bild géife kréien, datt et dann an dréche wär, well Ueleg natierlech wochelaang brauch fir ze dréchnen. Dowéinst huet en sech e bëssen op Acryl an Spraydose baséiert, wat elo ka sinn. Richt eventuell e bëssen no Faarf duerch d'Bréit, dat brauch och e bëssen e puer Deeg bis et komplett verflitt. Dat heescht mir géife kucken wien am beschten transportéiert, datt elo keen den Auto fuert oder doheem ze vill Geroch no Faarf. Ech mengen, wann een net déi gutt Leit op senger Säit huet, dann ass dat net esou einfach, well et ass déi schéinsten Experienz, déi ech jeemools hat. Mee et ass vill, et ass mega intensiv, et hält ni op. An wann een do net d'Land hannert sech huet an d'Ënnerstëtzung vun der Famill a vun de Frënn, jo, ech mengen, dann ass et, dann ass et schwéier. A fir mech war dat ganz, ganz einfach. Ech krut et wierklech souverän gemeeschtert doduercher, dass ech déi gutt Leit op menger Säit hat. Also dat ass wierklech den eenzege Grond. Wier ech do alleng gewiescht, dann hätt ech dat nimools esou hikritt, wéi ech et hikritt hunn. Dofir sinn ech wierklech mega, mega dankbar fir jiddereen, dee mech begleet huet déi lescht puer Méint. Voilà, ech zéien dat elo net nach méi an d'Längt, mee villmools Merci u jiddereen, un d'Gemeng, u Schëffleng, meng Famill, meng Frënn, rtl, jiddereen. Merci. Haut sinn et genee 3 Wochen hier, dass sech d'Laura Thorn mam Lidd La poupée monte le son um ESC zu Basel fir d'Finall qualifizéiert huet. An och wann ee sech an der Finall dunn vläicht e puer méi Punkte gewënscht hätt, steet fest, dass d'Laura a seng Dänzer eng staark Performance ofgeliwwert hunn. Dat ganzt Land an natierlech och d'Heemechtgemeng Schëffleng ware méi wéi houfreg op d'Sängerin. A fir dat ze weisen, haten déi Responsabel vun der Gemeng Schëffleng gëschter Owend op eng Receptioun an d'Konschthaus invitéiert. A verschiddene Riede gouf ënnerstrach, wéi vill Freed den Optrëtt um ESC der Gemeng gemaach huet a wéi begeeschtert ganz vill Awunner um Public Viewing matgeféiwert haten. An um Enn gouf et fir d'Laura dann och nach e ganz spezielle Kaddo, an zwar en impressionante Portrait gemoolt vum Lëtzebuerger Kënschtler Raphaël Gindt. D'Kréinung vun engem emotionalen Owend a spannende Wochen op béide Säiten. Ech hunn natierlech matgeféiwert. Ech war déi zwee Owenter do an hat e bëssen eng Spuer vun Trauer am A, wou et net esou ausgaangen ass, wéi ech geduecht hunn. Mee am Häerzen ass hatt, wéi gesot, eise Gewënner a mir si ganz houfreg gewiescht, dass et Schëffleng a virun allem Lëtzebuerg, e multikulturellt Land, representéiert huet mat engem einfach flotte Lidd. Et ass einfach cool ze wëssen, dass déi esou hannert mir stinn an dass déi awer esou e riesen Event fir mech organiséieren. Also ech kann et nach ëmmer net esou richteg gleewen. An jo, ech fannen wierklech, Schëffleng ass einfach déi beschte Gemeng. Do ass einfach, et mierkt een, dass d'Leit hei alleguerte esou e bësse matenee verbonne sinn, och schonn Während dem LSC, all déi déi vu Schëffleng koumen, dat war direkt, oh bass du och vu Schëffleng? An da si mär esou eng Schëffleng-Community ginn. Dofir, also do ass wierklech esou richtegen Zesummenhalt, hunn ech am Gefill an hunn ech och elo wierklech duerch den duerch den ESC gemierkt. Jo, dat war et da mam Magazin vun haut.